Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Ita ba informasaun daruak ninian, kona-ba kantór ida ne'ebé mak daudaun ne'e famozu hela. Daudaun ne'e lagi booming iha mundu múzika ninian, ho nia naran Leo. Leo ida-ne'e foin lalais release, Leo Salvador foin lalais release nia múzika foun ho nia títulu Lalehan, Liurai Lalehan, ne'ebé mak featuring hamutuk ho Ricky. Ho Liurai Lalehan ne'e ne'e ho kompostu língua rua, linguajen rua, Tetun no mós Portugés, ne'ebé mak ita hatene katak ida-ne'e sai hanesan lian ofisiál ba iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Di'ak, hakarak hatene liután kona, klaru liután kona-ba nia múzika ida-ne'e, di'ak liu ita bá haree hamutuk. Check it out. Liurai lalehan, ha'u hakarak nia. Oh, atu hamutuk ho ha'u iha ha'u-nia moris iha loron aban. Tan laran ne'e sei iha prioridade. Alein iha Feby, iha mós kantór timoroan ida ne'ebé foin lalais ne'e fó sai ba públiku nia múzika ne'ebé furak tebes ho ritmu kizomba. Leo Varela ne'ebé foin lalais ne'e realiza nia múzika foun ho títulu Liurai Lalehan. So Sister Lover, wainhira rona múzika ida-ne'e halo ita tuur la metin, no halo ita tenke dansa ho nia ritmu kizomba ne'ebé furak tebes. Atu nune'e nia bele fila mai ha'u iha ne'e. Na'i Maromak ha'u hakarak de'it mak nia kuidadu nia. Di'ak, ya, ha'u atu, antes atu ko'alia títulu ida-ne'e, ha'u konta istória badak uitoan kona-ba múzika ne'e. Ya, referénsia, ya, flashback liu ba. Iha momentu ne'ebá, iha kolega ida naran Núncio. Kolega naran Núncio, nia hakerek lírika ne'e kona-ba nia real life, kona-ba nia moris. Nia ho nia parseira, iha momentu ne'ebá, sira iha problema uitoan, entaun nia komesa halo lírika ne'e. I depois, ami hasoru malu iha momentu ne'ebá iha kampus ida ka se la sala. Kampus nia hetan dehan ne'e maun. Entaun bele ajuda, ha'u kria lírika ida, maun bele ajuda para halo ba kanta, halo ba múzika. Entaun ne'ebá ha'u mós dehan, entaun di'ak, ami rua ajuda malu. Depois nia fó lírika ne'e mai, ha'u mós iha hanoin aumenta tein uitoan, iha ne'ebá momentu kolega naran Fidelio mós aumenta tein uitoan. I depois ami halo lírika ida, to'o sai múzika. I tanba sá mak nia lírika, nia títulu ne'e, Liurai Lalehan tanba múzika ne'e refere liu ba ema ne'ebé mak ita hakarak. Bainhira ita hakarak nia atu mai fila fali mai maibé, nia liu fali dalan seluk atu hamutuk ema ne'ebé mak, ya, ema ne'ebé mak nia gosta liu duké, ida, ita nia hamutuk liu durante nia hamutuk ho ita ne'e. Ne'e múzika tanba sá mak Liurai Lalehan. Tanba husu ba Aman Maromak para bele, nia fila fali mai, ita mós ikus, ita-nia reza ne'e la sai realidade. Ya. Liurai lalehan, ha'u hakarak nia. Loos duni Sista katak liuhusi realidade moris ne'ebé ita hasoru bele sai hanesan múzika ida. Hanesan Leo Varela ne'ebé hakerek múzika Liurai Lalehan ne'ebé furak tebes. Múzika ne'e halo ema hotu fuan moras, maibé keta sala katak nia ritmu halo ema barak mak hakarak dansa, la'ós atu triste. Aransemen múzika ne'e, iha ne'ebá momentu, iha ha'u-nia maun naran Nando, iha Sending Studio, maun naran maun Nando, maun Kiki. Iha ne'ebá múzika ne'e, ho Ricky mós, sira halo tiha aransemen ne'e, sira halo tiha beat, depois maun Nando telefone dehan Ricky, dehan ba Leo para mai, bele enxe lian ba múzika, Liurai Lalehan. Entaun, ne'ebá momentu ne'ebá ami langsung telefone, ho kolaborasaun hotu langsung ami enxe kedas. Ya, momentu ne'ebá. Múzika ne'e, momentu ami halo beat iha estúdiu Sending ne'e kan. Maun Nano ne'e telefone tiha ba Ricky antes. Ne'ebé momentu ne'ebá ha'u mak inisiativa duni hakarak feat ho Ricky. Tanba ami rua ne'e mai husi amigu husi infánsia, husi ki'ikoan kedas. Ami mai hamutuk husi futeból, depois husi futeból ami hakat mai múzika. Entaun momentu ne'ebá ha'u dehan Ricky, troka kotok buat foun ida. Hakarak ami rua kria took múzika ho genre kizomba. Entaun ne'ebá ami kria duni momentu ne'ebá. To'o i até agora múzika ne'e liris lia sira fó sai iha semana kotuk. Talvés se iha ita-nia mundu múzika Timor, indústria múzika Timor, ema barak uza de'it língua Tetun. Tanba ita hakarak dehan, ita kan tama tiha países CPLP to. Oke, entaun ita hakarak promove ita-nia língua mós, entaun ita tenke enxe mós língua portugeza ba para ema atrai ema mundu internasionál dehan, oh, afinál Timor ne'e mós hatene língua, aprende língua portugeza, tanba nia mós inklui CPLP. Entaun, ne'ebá ha'u inisiativa ha'u rasik mak hatete ba Fidelio, kolega na'in Fidelio dehan ne'e. Oke, maun, bele ajuda ha'u para kria lírika ne'e, atu muda fali ba portugés. Entaun, ne'ebá momentu ami rua ajuda malu, ami rua halo lírika ne'e kompletu kedas ne'ebá, ho língua portugeza. Múzika ne'e ami kria iha Fevereiru, ami no, ya, 2021 ami halo iha Fevereiru, Fevereiru maibé komu momentu ne'ebá situasaun komu ita hatene pandemia, ita-nia governu halo lockdown, lockdown, lockdown. Entaun, ami keep múzika ne'e kuaze fulan haat ou lima ida. Fulan lima ida atu halo vídeo tanba dehan tiha situasaun. Entaun, ne'e, ami halo tiha múzika ne'e iha Fevereiru ami hotu tiha, ami rai to'o fulan haat fulan lima mak foin ami halo fali vídeo iha semana, fulan kotuk, oke, ami foin release iha semana kotuk. Di'ak, ha'u sente iha difikuldade barak sih, foin barak tanba ita Timor kada vez ita-nia atitude aat ida be la on time ne'e. Ya, ida-ne'e mak hanesan buat ida karik estaka liu ita. Kuandu, ya, toma ata ita atu bá shooting, ita dehan jam, atu standby jam 6, ita bá fali jam 7, entaun ida-ne'e mak estaka liu ita. Maibé ha'u sente difikuldade iha, maibé hanesan ami bele rekupera lai difikuldade sira-ne'e, depois ami shooting la'o normál, hotu-hotu la'o normál. Dale, agora dice mi hermano. Então vamos, mano. Quero um abraço, me mexe, meu amor, se liga, sente. Planu futuru, ha'u hanoin entaun, ne'e? Ha'u hanoin entaun planu futuru. Tanba agora daudaun ne'e, ita-nia indústria múzika ne'e, ha'u haree mane de'it mak agora hanesan komesa iha múzika ne'e, kria múzika barak. Ne'ebé ha'u iha planu futuru, ha'u atu hanoin fali, se kuandu ha'u hakarak kolabora, ha'u hakarak foti fali ita-nia feto maluk Timor sira. Ya, iha indústria múzika. Maibé hanesan ha'u-nia kór, ha'u gosta liu kizomba, maibé ha'u koko fali. Se kuandu ha'u atu feat fali ho, atu kolabora fali ho artista feto Timor ne'e, oke, ha'u bele koko fali kór seluk. Ho, ya, genre seluk ho forsa rasik. Depois, bele hadi'a múzika, indústria Timor ba mundu. Sin, sente orgullu no apresia tebes. Hakuak boot ba maluk timoroan sira no maluk rona-na'in sira. Rona-na'in sira Timor laran tomak, no mós iha estranjeiru, tanba bele gosta no hakarak rona kriativu ne'ebé mak ha'u halo daudaun hanesan múzika Fenok Leo Lalehan. I ha'u husu obrigadu barak, la iha buat ida para atu fó, ha'u sempre orasaun nafatin, hodi nune'e bele saúde di'ak nafatin, hodi nune'e bele fó suporta nafatin, apoiu malu nafatin, iha múzika, indústria múzika to'o remata. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Múzika ne'ebé simu ho di'ak husi rona-na'in sira hotu. Espera katak nafatin kontinua kria múzika ne'ebé furak hodi aumenta buras liután indústria múzika iha rai-laran. So sista, keta haluha fase liman beibeik ho sabaun, no mantein distansiamentu sosiál. Wainhira halibur malu karik, keta haluha uza máskara, atu nune'e bele prevene an husi moras aat sira ne'ebé mak da'et lalais. So sista, don't go anywhere, ami sei mai fali hafoin pauza balu tuirmai. Yap, sista love sira hotu, ida-ne'e mak informasaun kona-ba Leo Salvador ou Leo Varela featuring Ricky, ho nia títulu Liurai Lalehan. Ohin ita-boot sira rona ona katak Liurai Lalehan ne'e dehan katak ba refere ba sira ne'ebé maka harohan ba Nai Maromak, reza beibeik ba Nai Maromak atu nune'e nia hetan nia parseiru ou parseira, Maibé la realiza ou realiza ba nia vida moris ninian, maibé sira nafatin reza, husu ba Maromak atu nune'e sira bele hetan sira-nia parseira, hodi nune'e sai nafatin sira-nia namoradu ou namorada iha sira-nia vida moris ninian. So, ya, liurai lalehan ne'e kona duni ba ita-nia moris realidade ninian, karik ha'u mós hanesan keta halo ba ha'u reza-reza hetan tan parseiru ida ba ha'u-nia moris karik, sé mak hatene.